To haino hai phung kaham dol rok, teisa haino hai malaijak sabkha norok bai ano kwtal video o. Tinini update rok wngkha belai no dangerous virus, virus hamyani kokno twi tini kisa salainai belai no mane tam sasinai abo belai no dangerous virus no twi kok salainai hinkhe norok bo jaga no hwnkhe naiwi tong please. Kaisa comment khai ridi tei kwtal wngwi tongkha hwnkhe subscribe khai ridi tei bell icon no sinani tapokdi dol rok. To hwnkhe tinini video rok no suru khainani digi thangwi tongo. To dol rok tinini video rok hwnkhe tini norok nukha na je waisa bino ang norokno sigango saya de ba omo hai ta wngdi dol rok, omo hai ta wngdi mane chini Tripura ni borok rok abo hai ta wngthu hwnwi ang kwbangma video phano kha, phiya ba norok teibo se bari maske bari o, phiya ba abo teisa kok haino hai ma sao, mane ekdigi hwnkhe hwnkhe bwsa gwnang bai mane kaijakjak rok khar laikha, tei ekdigi hwnkhe kubuni dopha bai kaijak laikha, belai no dangerous virus chini Tripura, chini Tripura ni bagwi obo belai no dangerous virus, mo virus no chwng pura pura ses khaina nangnai, haiya hwnkhe belai no dangerous wngwi tongkha. Hai se to dol rok nai tongdi norok ani video no, hwnkhe to nai naidi dol rok je mo kok hwnkhe belai no sera. Hai se chwla hwnkhe 17 bosor, 18 phano kaya kho, hwnkhe bwrwi ni boyos hwnkhe 30 bosor. Chwla hwnkhe kaijakjak ya, bwrwi hwnkhe kaijakjak, bwsa bwtwi gwnang. Hwnkhe borok kwnwi kharlai thanglai waisa bino phatar haste o thas thangsabkha hwnkhe mo hwnkhe tei tamo sasinai dol rokno mo twi rokno naiya hwnwi tei bahai khe video banokya tongma sinai dol rok sakhe de mo hai rokno nukha hwnkhe video ma swma banogo hai se. Hwnkhe dol rok amoni bagwi norok nukha na ta kaisa, tabuk je viral wngwi tongmani Khowai Kalyanpur ni bwrwi phu pura 13 years, pura 13 bosor hamjak laikha borok 13 bosor. Moni pore phu chwla, chwla bwrwi no rang puisa rok riwi chalokha bo, porasona khairikha bo, B.Ed C.Ed khairibaikha bo, last digi bo hwnkhe company pho, tamo company to sai rikha bwsai. O company o job khaikha pho, ari baba company o job khaikha hwnkhe no waisa bino tei kubui ni dophani borok bai se kaijagwi paila hao twma khailai wngnai ba, hwnkhe ekdigi hwnkhe norok nukha na. Bihik mane bwsai, bwsa bwtwi gwnang chwla sikla no twlango waisa phano Bangalore chorok majagwi tongkha. Tei ekdigi wngkha hwnkhe 13-14 bosor hamjak lai se tei kubuni chwla khernai bai thang paikha. To dol rok morok no twi ang bahai video khaiya tong sinai dol rok. Norok no sasidi dol rok. Ang bare bare sawi tongo dol rok norok no. Amtwi rok ta wngdi hinwi. Tophano se wngo tei tamo khainai hwnkhe waisa bino o je Bangalore o khar thangnai rok no to para o kariya hinwi norok nukha na orogo tamo sanai news channel rok norok nukha na waisa bino chini kosom para o phase phairio, phase phairio, ori se risinai po, hai khe se risinai po, ekdom right. O bai. O je sanai bai no belai no ang hambai ma rwo ani channel ni torof theke tei ani bektigoto torof theke, tamni bagwi hwnkhe hwnkhe motwi borok rok no para o karimani ekdom chaya. Hwnkhe tini bono para o kari hwnkhe o borok rok no o bwrwi bai chwla no jodi para o karikha hwnkhe next time o tei kubuni family o bo wngwi mano, omoni bagwi norok bwrwi rok o aswk kusugo phadi ta tamsa dol rok haiya doba. To dol rok omono hwnkhe tei omo hai tei kuno dino tang thu je bo to tabuk thang paikha Bangalore o, phiya ba bini bwsa bwtwi rok tongo, bini 31 bosor je chwla hwnkhe to 17 bosor se kumo belai no khwnathokya kok wngkha hai ba dol rok hwnkhe mane je bini bwsa bwtwi tong, bini bwsa bwtwi ni future tamo wngnai bo to mono bo kisa uansuknani dorkar hai ba dol rok. Hwnkhe kaisa bo tamo sasinai mo bobo bini bwsa bwtwi no twi to uansukna nangma, bini bwsa bwtwi ni in future ni bagwi uansukna nangmani, tei bini bwsa bwtwi no bo in future kaham khe rwkha hwnkhe bo se bobo mane borok bo torkha lokha hwnkhe borok kaham kwrwng khe tongnani, phiya ba bo se tabuk abo hai wngkha hwnkhe bini bwsa bwtwi rok bono bahai khe nainai, dol rok bahai khe nainai to omono dol rok. Hwnkhe tei kaisa kok. Tei kaisa video mo hwnkhe belai no dangerous, norok no ang thaichung sai rikha je company o job khaiya konoi se kubui ni chwla bai kubui ni bosong bai kharwi thang paila ha bo. 13 bosor hamjalaio, 13 bosor. 13 bosor hamjagwi se o bwrwi bo kharwi thangkha, phiya ba bini in future o, o bwrwini in future o tamo wngnai sai manya hai se. Norok nuknai, nuknai je pura nuknai, ang saka bele nuknai. Onek kisu nuknai, teibo nuknai. Ang mohai video rokno banokya hinwi tongmani, mohai video rokno banokna ta nangthu hinwi tongmani. Mohai video banokyawi tong se manliya, je motwi rokno nugwi bahai video banokya tongnai, motwi rokno nugwi bahai khe saya tongnai, haiya ba dol rok. Norok je bo je kaisa company o se job khaio, haiya ba company job khaino koi bosor khaino, 5 bosor, 10 bosor khaiyano, hwnkhe amo hai se khaiyano, haiya ba dol rok. Nwng nini moni pore to nwng bo aswk, mane ulo rogo to khai man glak, nini income kwrwi wng thangnai. Aphuru hwnkha khe bini je bwsai je khepnai bo ki bono nada narwkno nada narwkya, amo norokno chinta khai salai sidi dol rok, comment khai sadi. Mane kubuni bosong rok hwnkha khe income nai, income je bo bwswk income khaiwi tong, mono twiwi se borok kaijago, jemon bo tabuk company o job khai tongo manna 15-20 hajar ba 14-15 hajar manna asa khaio. Jephuru borok khai tongo aphuru to kaham no salary rok manna. Hwnkhe actually ang to aswk sana nailiya, je company ni mung sai rikha mano kunu kok kwrwi borok khailai tongnai ek loge no. Hwnkhe ek loge khaimani bisingtwi borok hamjaklai thangna thanglai khana hwnkhe omoni bisingtwi kaijagwi paikha yang bini already 13 bosor hamjakjak chwla tongo haiya de ba dol rok. Tong hwnkhe ulo kintu bo bini income je company yakarima pore income je thangpainai, aphuru naidi bo bini chwla bai tamo khai, bini bwsai bai tamo khaijak. Ang mo simi no sao norok nuknai, hwnkhe tarpore ekta kok sanani muchungo je bo company job khai tongmani, phiya ba mo company job belai no kothin, belai tough. Bo norok jotono sai mano, bwrwi borok rokni bagwi belai no tough o company o job khainani bagwi hwnkha hwnkhe belai no tough. Norok je khainai bo sai mano hai se dol rok, hwnkhe thik no tough ya wngwi mano, kintu nwng 10-15 bosor khainani omo kono sombhob ya, nwng khainai 4-5 bosor, highestly 4-5 bosor khainai. Omoni bisi ya to dol rok tini tei bisi kok salaiwi malaini teisa kwtal video o tini belai kok sai sikha.